Пусть скажет. За забором скажет. Это не место. Это не место. Как не место. Это не место. Такой же, как и я. Я хочу. За забором. Сегодня. Сами вон отсюда. Нам нельзя молчать. Почему мы молчим? Построим это. Почему мы молчим? Я построил это. Вот я тебе обещаю. Надо запретили Коран, запретили хиджабы. Наши дочери снимают одежды, субханаллах. До свидания. Вы молчите все. До свидания. Проснитесь, мусульмане, субханаллах. Мы молчим сегодня. Завтра это горе придет в наши дома. Будьте, поддержите хизб хотя бы сердцем, субханаллах. Брат, хиджабы никто. В Татарстане это временное разрушение сделали. Бүгін мен Қазан үрмәшінде әйтерге тілегенім шындай біріні, лекен имамлар қоршы келділер, әйттірмәділер. 2 минутық мәрежағат еу фарз намаздан соң, сүннет алдыңдар. Әйтәсім келесізге әді шыны мүсілманна, субхан Алла, не үшін біз молча тетіп тұрады, субхан Алла, сөз айта алмаймыз. Когда вокруг происходящие события, Россияда Қырғынны запрещайтылар, шынды регионлар бар. Біздің қызларымыздың, кішкене балаларымыздың көлмәкілерін салдыралар, мәктепке кіртмейлер. Хиджаб запретить етілер. Ставропольским решением суда. Верховный суд Ставрополя. Хотя алар одолжение ясадылар Татарстанда, Башкирияда, Атакистанда, да, временно. Но это все временно. Бізге молчать нельзя, субханалла. Каждый день в России өтірәлер мұсульманларын, өтірталар мұсульманларын. Мәселен, 16 сентябрьда Абдулла, Габбаев Абдулла деген кішіні өлтірділі. За то, что искренне и шын көңілден призив алып барды ислам елінде. Анар 24 сентябрьда өтірталар хазіретіні. Ихлас мәшті хазіретіні. Башта мәшітінің разы ұшықтылар, анар өтірталар сұққаналы. Нәрсе үшін? Сүйлеген үшін мұны. Нәрсе сүйледі ол? Дүрісілікті сүйледі, хам мұсылманларының яқылаған үшін мұны. Біз молчать етіп тұрабыз екен, дәрші процессуар кетеші. Наше молчание исламны погубит, субханалла. Наша обязанность мұсылманна әйтірге, бұлай ярамы, тұқтатығыз мұнды әйтірге, бірден боларға. Біт әді наша обязанность. Сабыр, бұлда 2 мәшітіні жимірәлер, онысы білмейсің екен әртті. Әлеміз бұны әйтәсін келемеді кәнем. Оны әр бәқт иплеп күрі әйтірі керек, иплеп күні. Оңнашыра керек, сұрара керек басылар. Сұра салып бетін олай қысқырмайдар. Құп мәді қысқырын оңын қош күн кетерді. Намазым бұздың. Иплеп күні түгіл, иплеп күні керек олым. Иплеп күні әсәр ал, әсәр алай. Олай түгіл, олай түгіл. Неге әйтірмесін? Сың әні ол вақыта түгіл. Мұсылманлар мені тыңларға дейді. Тыңларға дейді, олым, тыңларға дейді, біз сені тыңларға дейді. Мен бет намаз құрған уақытта, фарз намаз құрған тұрған кеймәді. Яра, бұшылмай, яра. Ишәп, боғызларда все нормально дейдер. Олым, ол бет, міне мұндағына сен нейдесің, сен бірінші неге барға дейді, неге мүхкет бар біздің. Почему біз не поддерживаем это? Суны бірінші, құнда барға бар. Мүхтият поддерживать етмей бұл политика. Мүхтият согласен с политикой России. Біз бет, бұйсына біз ама, кішіге бұйсынмай жоғымай. Біз бұйсынарады шу уақытта, когда олар ислам бойынша алып баралар. Ислам бойынша согласен бұл рәкіншілігі бұл парашы. Мүхтият ислам бойынша бармай мұны? Ну, бет, согласен мұна. Коран запретили, нәрсе айтты ол? Коран запретті етмеділер, Коран запретмеділер, оның нені рейтілер алында запрет ясадылар. Икінші нәрсе, мұна қайтан мемесе, ұнықтым, қасында тұғы. Мұна сіз білесіні, үтірелер ұстанар? Біле, маңызы ұбысы үтіре, онда Кисловодскийді үш имамыны оттылар. Пятигорскийді оттылар. Мұна деген... Біздің мәшілетлерім бірәнсі. Әйтілмәгәш бейді ол бейді түшіп қалар, все, бітті дейді, все нормально деген сіз бейді. Біз нормалды ғыр олым, біз нәсіз нормалды. Нормалды бұлар үшін біз бірден барға дейді, шу бағыты нормалды бұлар. Намазға басам, мен намазға басам. Келіп басалар олға, мен олда басырға дейді. Мәйтерісі олым, біз әлі неше күне намаз оқиымыз, соғабыны көбірек аласыбыз кейді, біздің олда барға дейді. Намаз ол басты мен соғып көбірек керекті. Міне, сен бабаларыңа орын бермейтім.
Башта бик катты жиңгісті анасын енді бабай қақу етті де бір жігіт біле отырдым. Міне шол ұлыларыны әтіне әті деп білмейлер, әніне әрі деп білмейлер. Міне қоя кетті заманы. Әні ішін шолай білмейлер? Әні ішін шолай. Қоя телевизорда көп мен нәрселер көрсетелер, тәртіпсіздік. Оты палуша етсі, бір-бірімізді аңнамаймыз. Бір-бірімізді аңнарға тиіс. Міне мында да аңнамадық біз, сені бермедік сенің сөзіңді бермедік. Шолай бе? Бермәділәр сеңа сөзін. Мен өзім берірейім, конечно, но сеңа сөзін бермәділәр. Но сеңа башта келерге керек, әйбәтләп башта кірерге керек. Ихлас мәшітін жоғалттық бейт. Әйе, жоғалттық бейт мәшітіні. Әне, қайдар, яры сұрабыз Алла дұрса. Әйе, сонда емін. Әкөп мен тауыш шығарды үрістем. Қайдар отырттылар, мені жәл қолмалай, үш баласы бар. Ну, оны отыртырға тиіс түгіл әрі, біз тұрышыға тиісейік, оны оңатырға тиісейік.